ugiye inshuti yanje kunkoreye ivyo ibi ntibikunkoreye wowe nibiki nakubwiye yuko nagushaka wowe n'irya mbere rero woba waswe ni mpaka rero kugira ngo tugumane oya je nakubwiye yuko tutasubirana na rimwe. Umukobwa ati washatse kugira ngo ubone umubiri wanje hanyuma uce wigira ico nico washaka cyonyene. Umusore amubwira ati ibyo nibyo vyiyumviro ufise kandi ibyo wiyumviye nivyo reka ndakubwire kuva uyu munsi shishaka kubona aperere yawe nimwe canke ngubone n'ikindi kintu na kimwe SMS yo ntabwo nshaka nta n'imigenderanire shaka yajewe na wewe wavyumvise. Umusore amaze kumubwira ko yaciye yigira umukobwa asigara avuga ati none aho uragiye nyene abahungu mwabaye gute none nje nta muhungu numwe dushobora kumarana kabiri uwo dukundanye uyu munsi abamevye dukundanye n'uwundi kandi akabamevye none nje nanje mfise ikibazo hehe mbese nije noba ntabizi nije ndabikora nabi none mana we urankorera ikikweri nkura muri bino bintu. Umukobwa yari yiyase akaba ari naho duhereye ino story yacu. Umukobwa akaba yitwa Mathilda. Uno mukobwa rero akaba akunda guhara n'ibibazo byinshi by'abasore bakundana nawe ariko bamaze kuryamana akaba aramuhevye ariko byagenze no kuri uno musore wa mbere. Mbese hazokurikira iki? Ugumana nacu kugira ngo ino episode canke ino story yose uzoyikurikirana. Noneho tugaruka ari mu masaha y'ijoro aho tubona kandi undi musore ariko aramwinginga amubwira ko amukunda ariko bivanye nuko uno mukobwa Mathilda yari yarababaye ababajwe n'abahungu benshi bagenda n'abakundana nabo ariko akumva yuko bitari bikwiye yuko bavugana. Umusore aguma amwinginga amubwira ati ko wamaze kuma karibu mu mubiri mu mutima wawe kubera iki wumva yuko ibi tutobikora. Mathilda ndagukunda cyane ariko bivanye nuko umukobwa yiyumva azi ibyo abandi bamukoreye yumva ibyo umusore ariko aramubwira atanaho bishimikiye. Bivanye nuko umukobwa yamubwiye yuko adashaka umuntu numwe bagendana mu buzima bwiwe kubera ko yama ariko arahemukirwa ariko Mathilda akamubwira yuko sindakwankiye ariko ndashaka yuko twobanza tukavyitondera maze guhemukirwa kenshi rero sishaka yuko no uzokongera guhemukirwa ngo mbabazwe burya umutima urababaza uzi yuko iyo wahemukiwe ugira ibibazo byinshi bitandukanye rero numva ko muri uno mwanya sinari nkwiye kukwemerera ko tugira ikintu na kimwe dukora wakihanganye tukabanza tukamenyerana basi. Aho umusore abamubwiye ati ndashaka unyizere kuko ndagukunda cyane ibi ndabivuze ari uko ndabikuye ku mutima. Ubwo Mati ivyo yiyumvira muri we yavuga ati mbese niba ubu abimbwiye abikuye ku mutima ndabyizere koko ariko biraboneka neza yuko ashobora kuba ankunda. Byarangiye umukobwa yemeye ko hari ikintu bakorana n'uno musore yari yamaze kugwa mu rukundo yari yamaze gukundwa neza nawe yemera yuko bashobora kugira icyo bakoze ariko amubwira ati ntuzompebe kandi kuko umeze nobabara. Umusore amwemereye yuko atazigira amuhemukira n'umusi wa rimwe maze Mathilda araryoherwa. Yatanguye kumukora ko ahereye ku maguru ariko bivanye n'ukuntu yatera duga buke buke umukobwa maze birangira atwawe. Tugaruka kandi ari mu masaha y'ijoro aho Mathilda yatoye telefone kugira ngo atelefone umukunzi wiwe amubaze uko yobamendewe ariko amaze kuyumviriza yumva koko telefone ntirengana ati nimero muhamagaye ntimushobora kuyironka muragerageza hanyuma. Umukobwa byaramutangaje ati mbese habaye ibiki yogeye gusubira gushira ku gutwi n'indi ncuro ariko biba nk'ubwa mbere. Umukobwa yarasanzwe afise ibibazo by'abahungu bakundana nawe ariko nta numwe bamarana na kabiri. Amaze kubona neza yuko adatoye umukunzi wiwe nibwo yavuye mu buriri agenda hanze kugira ngo abaze mugenzi we ko yoshobora kumutiza telefone kugira ngo abaze umukunzi wiwe impamvu atari karamutora. Uko yagenda agerageza ko ashobora kumutora ariko birangira atigeze amutora. Tubona mugenzi we nawe aho yarasanzwe ariko yiyogereza ivyombo. Uno mukobwa mugenzi we akaba
yari yitwa Catherine. Ubwo amubwira ati nashaka untitse telefone gatoyi, hari umuntu nariko ndarondera, je numvise umenga siniko ndamutora. Ubwo Catherine aho yariko yoza ivyombo yatoye telefone maze amukuriramo kode, ubwo abaramuhereje. Mathilda amaze kuronka telefone yacishijemwo nimero y'umukunzi wiwe, ariko amurondeye yumva neza irarengana. Yasize ku gutwi kugira ngo arindire yuko ashobora kwitaba. Amubwira ati ndi Mathilda, ko mbona umenga sindiko ndagutora, connection umenga biriko biranka, sinzi ho baba habaye ibiki. Maze umusore amubwira ati rekana na jewe ntabwo tugikundanye na wewe. Ubwo amaze kumuhakanira yumvise ko badakundanye. Umukobwa yaributse atangura kwibaza, mbese n'uwo kandi arampevye bigenze gute? Uno mukobwa uko biri kose ashobora kuba ari we yoba yarafise ibibazo. Mbese bizotahirira he ko ata muntu n'umwe bamarana na kabiri? Ubwo ariko aribaza, Catherine yamubajije ati nibiki ko mbona umenga ntiwisanzuye, mbwira ubaye iki? Kumbe icyari kimaze kumuba nuko yaramaze kumva message yuko yamaze guhebwa. Ubwo amubwira yuko atakibazo na kimwe cyahabaye. Yaremeranye ariko yemerana mosozi ariko arakoroka. Tugaruka kundi munsi tubona umusore amubwiye ati Yesu ashimwe, nitwa Amani, sinzi nawe uko nyibwira hanyuma tukamenyana. Umukobwa yarihoreye nta na kimwe yamusubije. Maze umusore atangura kumutera imitoma amubwira yuko yari yaramubonye bahura, aramushima. Rero bivanye n'ibyo baganira ati numva rero nipfuza yuko wambera umugenzi tukaza turaganira, nimba ataco bitwaye uwo mpa nimero yawe. Ubwo amuhereje telefone kugira ngo amuhereze nimero, maze umukobwa aramwegera bukebuke. Umusore atangura kwitore ikosa. Bakuntumye nibiki byagenze gute? Wambonye nirenganira mwibarabara uvuga ngo urankunda nibiki? Ayo majambo y'abasore mwama mwigira. Iyi sura yanje naho uzoyibona uzomeye yuko ari umuntu mubi. Urabona ko nugasa umukobwa abarigiriye. Kumbe ibi nibibazo umukobwa yifitiye. Afitiye ibikomere mu mubiri byo kumva ko atamuhungu n'umwe bamarana na kabiri. Noneho uwo nango yitwa Amani akabaraje. Ino story rero ikaba yitwa Dunia, ushobora kuba wayirondera ikabona n'ibindi bice byose. Tugaruka rero kwa Mathilda ari mu kabare aho yari yasanzwe ariko yinwera akagwa. Ari yibereye kumwe nande na Catherine. Ubwo atangura kumubwira ati ntibishoboka kandi ntibyumvikana kuba ko umusore wari we wese duhuye tugakundana, iyo tumaze kuryamana ntasubira kunyerekwa. Rero kuri iyo mvo nihaye umwanya wo kwiturira kugira ngo ninwere agacupa, icyo shatse cyose no kwinwera inzoga. Catherine amubwira ati ko nariko ndabyumva, none ushaka kuvuga iki? Ubwo Mathilda amubwira ati ubu rero nihaye ingingo, umusore wese tuzobonana akaza nk'iwanje amaze gusohoka nzoca ndamubloka kubera ko ntabwo nshaka imimenyerano, kuko ibyo nanjye bankorera ndabibona, kuko nta muntu tumarana na kabiri, ibi je sinovyemera. Mathilda amubwira ati ariko ibyo uvuga ntabwo ari byo na gato, aho ni uzo buri kuri babaza. Je novuma nibabaza, ariko umuntu wese tuzobonana nkamenye yuko nanjye hari cyo namukoreye kagiyeyo, uko ububabare nama ndiko ndagira bwa buri munsi sinovyemera ngo bize biraherera aho. Umukobwa Mathilda akaba yari yamaze gufata ingingo, avugira hejuru kandi ari mu kabari aho abantu bose babyumva bibaza ati uno mukobwa we yoba yabaye ibiki. Ariko Catherine akamubwira ati vuga bukebuke uriko uri hamenyo y'abatwenzi aha turi mu kabari. Tindavugira hero ndega nta kintu je ngitinya. Ubwo ndiko mvugira hero, ariko abari bicaye inyuma abo basore bakamura bakavuga ati uno mukobwa kumbureko ashobora kuba yacanganyikiwe. Ababa maze kubabazwa n'urukundo niko bigenda. Ariko tugaruke ngaho ari mu masaha y'ijoro aho Catherine yasohotse hanze amaze kubona hari uje kudodora. Kumbe uwo yariko adodora yari Amani. Amubwira ati Bwana Yesu asifiwe.
hama narinje kugira ngo tuganire rya jambo nigira kukubwira hamwe twari riduhuye. Wewe barakuroze nibiki? Ubu rero twahuriye mu nzira, uca utegerezwa kumenya n'iwanje kugira ngo uzoze kugira ngo untereshe umutwe. Amani yamubwiye ati nibaza ntabwo ari bibi cyane, nagerageje kurondera amakuru y'ahantu uba yose ndahamenya kugira ngo nshobore kuza tukaganira, kandi niba ataco bitwaye twokwinjira indani hanyuma tukaganira. Mathilda ati karibu winjira indani tuganire. Okay, twagira rero umbwire nikikugenza. Umukobwa yari yarababaye, noneho ubu nawe Amani sinzi niba bigenda gute. Ubwo Amani yatanguye kumwiganira ati ndabizi neza yuko bishobora kuba bitakoroheye kubera ko ndabona umenga usa n'utameze neza, ariko histoire yanje ngerageje kukubwira mu majambo make nuko aho ngeze n'abavyeyi turaganira bakambura yuko neza na neza hageze yuko nzana umufasha tuzosangira ubuzima bwose. Rero ndiyumvira ati ko nsanzwe ndakuzi vyoba vyiza ndakurondeye ha. Mathilda amaze kubyumva yarasetse amubwira ati wowe Amani waje urazunguruka hose, ubona nyene neza ko arije nkwiye kuba umugore wanje wawe, wabonye ukuntu nambara koko? Ubwo Amani amubwira ati ndabizi neza yuko imbere y'Imana nta kidashoboka. Aho byari bigeze rero Amani yatanguye kwisigura avuga yuko akora ubuzi busanzwe. Aho ni nyuma yaho Mathilda yari amaze kumubariza akazi ashobora kuba akora ku buryo yumva nubwo bona abana atakibazo na kimwe, ariko byarangiye batahuje neza kubera ko umukobwa yagerageje kumubaza byinshi, ariko Amani amubwira yuko atakazi katari akora, ko asanzwe ari umwarimu wo mu rushengero akigisha n'abana batoyi. Mathilda bikaba bitamuguye neza. Murabizi yuko ubuzima Mathilda yarasanzwe abamo ataho byari guhurira n'ivyo uno musore Amani ariko aramubwira. Mathilda yaramwumvirije ibyo amubwira byose maze aravuga ati okay, nabyumvise sawa. Maze Amani amubaza ati none kunyishu yanje byogenda gute kutanyishuye? Ti wewe uraza uyu munsi nyene, noneho ngugomba ugende utwaye inyishu. Ibyo nibyo kwitondera, nanje nkabanza kuvyiga ko neza nkabona yuko bishobora gukunda canke ntibikunde. Ariko Amani aritabira avuga ati okay sawa, reka ndabifate nuko. Amani yamusavye yuko bubanza gusenga, ariko umukobwa aramwankira ati ubu rero ibyo shaka byose ugomba yuko biherana n'uyu munsi. Yashaka yuko babanza gusengera ibyo baganiriye, ariko Mathilda yarase. Amani aramubwira ati sawa mbaye reka tuzosubira ubundi munsi tubiganire. Ubwo rero waje urabona yuko ari je mukobwa mwiza we kugira ngo tuganire, unteshe umutwe kandi. Ariko tongera kugaruka kandi ari mu masaha y'ijoro aho Mathilda yari ari kumwe nande na Catherine. Ubwo yatangwe kumubwira histoire rero ya church boy no musore ariwe Amani, ukuntu yaje yicisha bugufi araza ngo nshaka dukundane, ngo rero ngo abavyeyi ngo bavuze ngo je ndakuze ngo nkeneye umugore. Ariko amubwira story zose z'ukuntu yaje uno musore Amani aze. Mathilda araseka. Ariko bakiriko baraganira ako kanya nyene hari uwaje aradodora maze baramwumva. Ubwo Mathilda baramubwiye ati kumbe ashobora kuba ari uwo. Barigize neza nk'abiteguriye umushitsi maze baramubwiye ati injira. Ubwo amaze kwinjira arabaramutsa ati murahumeze neza, Yesu ashimwe. Nabo barabura icyo bishyura kubera ko ntabwo bari babizi, baravuga ati amina. Hama atangura kumupereza, namubwiye ati Catherine uwo n'umukunzi wanje yitwa Amani. Hama Amani uwo nawe yitwa Catherine n'umugenzi wanje. Rero ndabona ari ivyo. Ti karibu tuganire muri chambre kubera ko hari ivyo tugomba tuganire n'uno mukobwa. Ubwo yarinjiye muri chambre kugira ngo baze kuganirirayo. Maze
Katrina aramubwiye ati ibi ntibikugize umushyitsi yaragiye ubwo nyine n'indani mu cyumba ngo ugiye ngo muganire kandi ubona yuko ari umukozi w'Imana ibi bintu bizagukoraho ti si we yaje nje nije nagiye kumurondera yaraje reka yinjire indani maze ngira akantu ndamukorera kumbuno mukobwa hari ikindi kintu cyari kiri muri we ku buryo umukobwa usore wese babonanye ari ukugira ngo bagire okay. Umukobwa yaraje yigirisha utuntu maze akorokera ku gitanda ubwo abatanguye kwigirisha utuntu nkaho umenga ni umukonesere nyene asanzwe azi ikimuzanye ubwo aba wewe ku mutima azi yuko umuntu yemeye kwinjira mu cyumba cy'inzu yiwe ari uko yemeye gahunda. Amani we yari umukozi w'Imana yararaka bati umukobwa ivyo ariko arikoza ariko nawe byasa nkaho umenga ariko arahinduka ubwo batangura kuganira utuntu nyene tudasobanutse twatujambo twinkora mutima tumwe umuntu yumva mu mutwe wiwe akumva ibintu menga biriko birapararangana menga ni insinga ziriko zirahura dusase ubwo bariko baraganira rero nk'ibisanzwe. Amani yamubwiye gahunda y'ukuntu bagira bakore babanze gusenga hanyuma baririmba indirimbo hanyuma baheraheze ati wa musore we Amani nje vyo rero ntavyo nkora nyimba ari byo byakuzanye umvireho usohoke ugende urabona yuko winjiye ngaha mu cyumba canje kugira ngo tugire ivyo nje nari nzi yuko tugiye kwinjoyinga tukaryoherwa. Amani yamwishyuye ati ivyo uvuga ndavyumva kandi nagenda umuntu mukuru ariko ivyo wipfuza nabwo vyokunda kubera ko ntituraronka imyemerere muri mu idini ryacu yuko nshobora kuba naryamana n'umuntu imbere yuko ngira mariage rero ndashaka ivyo uvyitondere kugira ngo tuzobikore ku munsi wa mariage. Mathilda mubaza ati none wazanwe n'iki je naje kubera ko twe twavuganye kuri telefone urambwira yuko uyu munsi uhari ufise akanya noneho ndashaka kugira ngo mbe ntora inyishu y'ivyo twaganiriye sinzi aho byo bigeze ariko Mathilda ntabwo yarari tayari kuba yamuha inyishu mbese biragenda gute. Ubwo Amani yarahagurutse kugira ngo ashobore gufata akanya ngo amusengere yatanguye kuvuga ati mwami Imana ndagusaba ikiganiro tugiye kuganira n'uwo mukobwa yumve amasabo yanje Mana ndabizi yuko neza ndamukunda ndabizi neza yuko waremye umuntu ukamuremana n'uwo mukwiye ubwo ariko arasenga ariko Mathilda yavuga ati uwo muntu arakwije mu mutwe ayaje ngo ariko arasengera maze Amani arahera ati ame ariko umukobwa birangira atishimye umusore agira ko anigira kubera yabona ko umukobwa atameze neza. Reka kino gice tukigarukirize ngaha laba neza ko wakoze subscribe nusanga utarabikora ubikore kugira ngo n'ikindi gihe cyose dusize ko story uzoshoke ubibona like comment share.